Koi na Mwili wodine ya Kithi ni bakuromba thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira MCA wao Mwenda Ithili kuthithirua kithima kiria kiri nteere iu. Akari baa bariuria MCA wao kubarombera utethio kuma kiri gavana kenda kithima giki kiambiriria kubatethia, bakiuga kuri solar ciaiyirwe na mwankira nandi gitiumba kutha gikibaguna. Baritariria betaga ngendo indaja bagicwa utethio bwa ruuji, bakiuga kinya kethira kuri na thina gatigati ka MCA wao na gavana, bo ni ngugi bakwenda kwona iri o utethio ta bubu. Kevin Kimathi nacio tariria. Bau ni akari ba Mukui nteere cia Mwili wadini ya Kithi baituritio kiri kumeneria wagagia bwa ukaria nau na aria nkuruki ya sola ithano cia kithima kia rui kia thirikari ya kaunti ciini antu batikumenyekana ntuku ijiri ithiri. Icho irio ndagwatire ripoti ati sola ni iraiyirwe, na sola ikuri sola ithano. Kwou ndireta kwona Chief Chief kenda twita kuringa ripoti. Ngita ndethira bo ibari baikumenya utukune, na beta baringa ripoti. Kwou ripoti inao ya kwonania ati antu aigwi, na ti aki, ntuku kwina gwamba sana. Sola icietire ithano. Na ikukwirikana kwi muntu weyi, antu baini ibeete na bikibiki bakarwa maara mbwaune, na rukiri irio sola cietire, twonere cietete ithano. Na muntu uu onere ithano icietite, no twairia i, no aitie Mwili naara. Antu ba aturi, kwi untu kwina aturi bari ukui, me ibabati kwona mbere, kinuki yawe kuuma naara kiakua sola icietite ithano. Na itumi kio wituria uu kuumania thina na kinyamarene kinene kiria bari kaitene kau kia thina e rui, niuntu bakenda ukinyira ruria ruri akui no mwanka rwendo rwa kilomita kathumba. Thaa ii mono thina twina e ruuji kung'ana, nontu rui turita utaa kuraya. Ama, about kilomita 15. Twicoka ringi ithaa mugwanja o bau bwaigua aria baria. Ana betu bongwa bari yogoro, antu a kwithira bawita maukune. I ruuji bawita ucwa. Twina ruthina e rui, antu barita kugira ruuji mwerene. Na mwera jukuraja mono kwi kilomita 2 kuuma aa turi. 3. Turite thina sana. Batu turaita utaa rui kilomita 15. Tukiya miongo ni thumukire, ana ibarirwe impara, ng'ambe ni igwirwe inyonta. Na irio riu batongoretwe ni MCA o tene ya Kithi David Kaithia bakuria thirikari ya kaunti, rungu rwa ngavana wa Meru thaa Faith Kawira Mwangaza ukulukira MCA wo Mwenda Ithile ukumila ati ati, na ubatethia mpwi mono kiri kwagirithia kithima kii nikenda kuthiria thina iji e rui nteere o iji. Thaa ii Mwenda Ithile, itwona aria uri, tuthikire. Atukuromba buru kinya bugwatanire na ngavana etu, Mheshimiwa Kawira. Bugwatanire kenda bumba ututethia mathina jaa yendene kaunti cietu kana miiri yetu. Nontu twaua i ndwaa, ndwaa utio ya bukinyia, siasa cia utheri utio ciatukinyithia. Gwatanireni kenda bumba ututethia maendeleo, bumba ututethia inya mbwawi, bumba ututethia inya sora, kana bumba ututethia nauru athukire, kenda batu tutheka kuumia. Iromba riria nkaromba ria ya ili ni mheshimiwa wetu uria twathurire na kura yawe, Mheshimiwa Mwenda Ithili, mwire nashughulike na rwiro neyange nikenda aumba kuyukia malalamiko ya yenu aikangia ki ngavana, kana tibuo? Kenda antu betu nontu baina thina e rui, bakunda rui. Biatumite mbinja kithima ki aa nture ya Mukui. Ko ti rui ruri area ii, area ii ikirimene. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.